Good morning guys, kadokave aphanta. Pini vlogs, mane vlogs ke kali neli kahelo damde. Ante pini second Saturday. Amat neli la pini abangke la dak non nelitum kedo area la kalang laso area along views nangpaklangpo nangtumphan, video pu kecheng kejut nanglang non. Seta neli along ke drone ta ave, pini lapusi nangpaklang chotpo. Ne matha ke, ne Chiriakhana along man damji pu alam lo amat la. Pini second Saturday ma office ta ave ma la. Jirpo inut abang ta pini hem damjui. Lasi mo next week abang, next week mane penap along jongsi gari long pote penap damji Chiriakhana, lasi penap a-vlogs ta neli nangkori pipon thupo. Lasi pini vlogs abang ne lapu la hem ajoine si neli nangpaklangpo, nanglang dun, lang mepik. Oh guys, non room arlo si dolang, non si duli damlang, so. Nanglang dun bom, ini klang so. Ya, mai thu thong si te, iron ko kong malang ini masih. So, non abang angsong si dam na. Lift song hong si na, song so. First floor lo pu ga. Na first floor abang lift pipe. Lift abang nang lo. Handyman ave ade lo ke methang lo. Driver ta methang lo, handyman ta methang ya tha. Oh, aphrang ason ali ho. Lason apotsi anghap ta selamat. La lift me ve, no, si ma monit chingthang ho, da kacha. Mat nama la grade selam bang. Ma mi thil mane chingthang lo seta chini. Chingsam, pe laso fan la isi ateng kangsam. La force ke fan la. Second floor nang lo ta. Third floor. Pura kan second floor. Nama sentuh bhara beda. Bhara naik ya. Bhara naik. Pahori dulu ya. Fan to hodai off kori thobo lage, mane khorcha besi jai nohoi. Oh, ground floor yo chit chok. Neli lason son arlu krakpo, ladak masi nangpaklangpo. Oh, non kado penang song sim sudah lo la. Nelitum a-bank along angsong sen lo la yo la ting kedip, neli laso ting masi bang yo. Anta yo laso flat bang nangtui lang ta. Komo neli a-room pen nangpaklang a-flat lo la. Non dak song siam ta laso flat nangtui lang la ground floor lo. One, two, three, four, five, six, seven, eight. A-room pen ke nine floor do. Ground floor pen. Laso la tower theklong bodi, clock tower. Lake Guwahati lo, la medical college lo de lake. Medical college anglong lo. Langmepik, juimepik hala ne. Nanglitum kadokave ta damlong tahai lo. Dak nelitum West Karbi Anglong along lam. Atum an ke lo charli ke dak Guwahati kedo si ong. Ko nelitum rong methang atum mata lo Guwahati atum si ong si mede. La lason along theklong bo yo de lake. Chiriakhana lo de. Oh. Nanglitum arjulong yo tahai non ta hoi di ni kangreng. Thang jo si do. Adang the laso flat. Sub contract ni koson koson chini. Nala non ni kedo kana song si do yo risky pigo dim la. Sak put put lake. Oh, aling lake. Labang ke Maruti Suzuki showroom lo dei. Sundarpur along si do. La angsong tower kedo abang. Maruti Suzuki showroom. Lapu ke downtown athulo. Downtown supermarket, Ganeshguri. La nanglitum theklongji jo la khali vanglo. Oh, nonsi mane kam klembom lang ladak. Oh, Karbi atum hostel do atum dopik to kake. Mane aban hostel mane ne free thedak lo kimji kimpo. Non la tanglo pulote. Lake mama ma dui longlo pen yo. La nelitum atum matlo lahai tolo bhara hem angselo. Mane bhara ening pot enlonglo lahai ta. Khali angselang mo. Khali le aphrang edo bang do. La non kimbom a-flat la. Pu bang e Paltan Bazar lo dei. Paltan Bazar office lo dei. Labang ke Vishal. Azara Big Vishal. Azara Guwahati. Lo penang song sin si bang juli. Wa katang nak lo yo, yo laso narikol arong ke dak si bon het lo yo, bang bon nang ta yo. Lake dak nelitum a-office angsong sian lo neli do la ting yo, ting idip long an lo ba. Drone avedet amat lapusi nanglu krak konta angsong sian. Arnam achardom mana. Dak abang ke la ajo adap aning samlo la badminton hai patuthu. Penting. So, angsong sian dam pote dam melang. Oh, don kam do dak pen. Ekdom security tight pik lake. Ekdom jo angsong sian dam CC camera logai het jo la phone ta dolo. Lake. Labang ke bank kethe pinang mati. Dak Assam along ke branch kethe nailo. Dak Guwahati la HDFC Bank. Kaprek a bank ma HDFC Bank ma. Branch kethe nailo. Yo, lake, oh, top floor lo. Abang ke la main gate lo, security atum do adim. Oh, mane neli ne planning ta ave. Pini video si lam puke, mate angsong vang ma views me-ong masi, ne pu nangpaklang ma pursu cholo. Lasi, mane la ilofre apor nanglangdun pon ta chirul lo. Kadokave mane laso hem tanglo seta angsong atum abang non si kimbom lang. Mane kedo ning hang pulote khali peklang lahai juke. Jo lahai jo anta angsong ane khali angse lang. Dodun mama ma dodun ning hang teman flat hem do atum ane dodun long lo. Te labang ke poisa abang ke methang si pinangpo, namdet seta ba bhara ya seta. Te khali le. Non neli angsong pen arong chedampo. Non lift nang la. La second floor ansi lift dolang. Lift nang, lift nang dolang ya. Finally, nanglelo ya. So, lut dang. Helicopter pe. Helicopter pe, kali heli pe tu kan. So finally, nanglelo. Yo. Lahelo. Pamo neli nangpaklang la. So hem lo. Laso bank lo. Oh, angsong pensi neli la tu nangpaklanglo. Guys, non abang neli arum nangkethelo. Amatsi pini neli laso vlogs koriji pu alam planning ave ta. Amat neli pangsong lamlo, amat views mi, amat neli drone views ta joy lo. Kasi neli mobile si muklang purpui lo. Lasi la, chirsu ra views ta nanglitum nanglang lo nokot lo. Kadokave pusitame choro lo. Lasi pini vlogs pen neli lasi nokot, mane neli penap Chiriakhana dam, si Chiriakhana vlogs abang ako chetong tunai. Lasi non abangke neli laso video lasi pajut kopo. Kadokave ta bye bye.